Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi nuɣal-d s la vidéo tajdidt, s usentel d amaynut, ssarameɣ ad yili di lxaṭer-nwen. Donc, ɣef wayen i iḍerrun ussan-agi, ɣef la Covid-19, ihi nniɣ-as deg usefru, s tuget tikkelt-a, Corona, entre parenthèses. Ddunit attan tettwaxnaq, aṭṭan ibedd-d ɣer ṭṭaq, deg yiles, deg yiles yeggugem lmenṭaq. Ṭṭebbat, yal yiwen deg-sen yeɛwaq, amek ara iqabel taswiɛt akken ilaq? Imdanen ur uminen, mazal-iten ur fhimen, aṭṭan-a d amcum, ur ɛlimen. Ad ttemsalamen, ad ttemyeḥnacen, ad ttemyanṭaḍen, ur ẓrin taggara iɣer ara ssiwḍen. Sbiṭarat yurez-iten ṭṭiq, Corona yuɣal d iɛewwiq, imejjayen ttidiren di ddiq, yal wa anida yettɣerriq, yal yiwen deg-sen yurez-it lxiq. Ay imdanen, i leɛnayat-nwen, ḥadret tazmert-nwen, lset tikmamin-nwen, qqimet deg yixxamen-nwen, akken Corona ad yenqes, wa d as-izmiren imejjayen, akken Corona ad yenqes, wa d as-izmiren imejjayen. Ihi d wagi d le message i bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Corona, ça existe, aṭas i yemmuten, aṭas n lɛibad i iruḥen kan akken d imeẓyanen. Il faut respecter les gestes barrières. Ma teffɣem en cas d'urgence, ilaq ad telsem takmamt-nwen. Daɣen ilaq, ma yella tmugrem d abɛaḍ, ilaq ad yili gar-awen la distance d'1 mètre. Voilà, évitez akk amsalam-nni et tout. Et voilà, ncallah ad ɣ-iqil Rebbi deg-s. Ncallah ad yekkes waṭṭan-agi i d-yeɣlin, i d-yesseɣlin tugdi ɣef tmurt-nneɣ. I tanemmirt-nwen.